Tanemmirt tameqqrant, rreḥba n umeslay, rreḥba n wawal, a tarwa n leḥlal, s lferḥ d ameqqran i ttemliliɣ yid-wen, s lferḥ d ameqqran diɣen. Ad nesɛeddi lewqat igerrzen, ad rreɣ tajmilt merra i wigad iqedcen ilmend n usnerni n yidles-nneɣ, axaṭer akken s-yenna umedyaz, yenna-yas, d ayen nesɛa d ayla-nneɣ, sani i tebɣa nruḥ. Di lweqt-igi i d-hemjen yeɛdawen n tudert, akken s-yenna Lwennas, fell-aneɣ, ilaq ad neḥrez taqbaylit, ad neḥrez ayen i ɣ-d-ǧǧan lejdud n nnif d lḥerma. Ad uɣaleɣ yid-wen ar yiwet n tallit, 95, anda i mlaleɣ yiwen ilemẓi, nella d isdawanayen di lawan-nni, netta n At Dwala, n At Meṣbaḥ. Teẓram d akken idurar At Dwala ttquduren, akken i ttquduren d sser, i ttquduren d taqbaylit. Amedya, neɣ ttbut, Ccix Lwennas, fell-as yeɛfu yerḥem, i d-fkan idurar At Dwala s umata, akked Massa Matoub, tanemmirt tameqqrant, u tanemmirt tameqqrant merra imedyazen i iɛeddan, i yezrin. Nekki, nniɣ-d ad ken-id-smektiɣ deg yiwen usefru, kerheɣ tira, ur ttaruɣ ara. Nella akken deg yiwet n texxamt di la cité universitaire, netta yeqqar-iyi, yenna-d: "A Zubir, nekk ur ttaruɣ ara, kečči ṭṭef-iten, ba ṭṭfeɣ-ten." Ad wen-d-awiɣ abruy di tmedyazt-ines. Yeqqar-as: "Mazal ur ssineɣ asif, tejbed-iyi lmuja n lebḥer. Werɛad yessenḍa lexrif, mmeččeɣ am ɛeqqa n ttmer, wi kem-yugin a ddunit, ma d ilemẓi neɣ d amɣar. Aman ufraren ɣef zzit, deg udfel yekker uɣebbar. A win yettferriqen lḥir, efk-iyi ciṭ, aql-i uyseɣ. Nekk teḍra-yi d ameṭṭir, akken i srafgeɣ rrṣaṣ yeffeɣ, neɣ am win yeccḍen ɣer lbir, s waccaren-iw deg-s ay ṭṭfeɣ, am ass am yiḍ d iḥebbiṛ, ma ɣliɣ ẓriɣ ad wteɣ. Lxiq yuɣal d aḥbib-iw, ulac iḥbiben nniḍen, zgiɣ sserwaleɣ allen-iw, ttnadiɣ tin i yi-izedɣen, ulamma icedha-tt wul-iw, ɣerqeɣ di temda lqayen, ulamek ad d-yali ṣṣut-iw, yif-it axir wi yessusmen. Argaz d wass d tameṭṭut, di tektabt akka i yura. Leɛtab iseɛɛu tawwurt, itteffeɣ akken yebɣu yella, ma d awḥid winna yemmut, wi mmuten ɣur-i d-yerna, xas nettwali di tefsut, fell-aɣ tekkat d ccetwa." Ad uɣaleɣ ɣer wayla-w, deg waṭas isefra i xedmeɣ, xtareɣ-d yiwen. Deg usefru-agi, ad wen-ṭṭfeɣ afus i wakken ad ken-awiɣ ɣer tudrin n Leqbayel, ɣer lmelk-nni i ɣ-d-issekren, ɣer imawlan n taddart, anda akken i nettcelwiḍ asmi nella d inubiyen. Xedmeɣ-t, ṭṭfeɣ-d akk lmelk i nesɛa, xedmeɣ-t-id deg usefru. Qqareɣ-as: "Abrid, abrid s izuɣar, aɛeddi-inu ɣef tegrarin, amariɣ zdat wemnar, ar tesgawt tiḥerqatin, iffer usaɣur giɣ-ak leqrar, xas tamuɣli-w ɣer telmatin. I kečč ay iɣil uzemmur, nettwali-k-id di tamayin. Fell-ak i ṭṭuqten lehdur, armi ttun tixerrubin, lbaraka-k nesɛa-tt d amur, yid-neɣ ad tt-nawi d lesnin. Tansawt, tansawt ad d-telli tawwurt, mi ffɣeɣ tilas iɣallen, sya u sya xedmen tamurt, alamma d talqamt iḥeddaden, agni sekker tcebbeḥ-it tagut, di lweqt-nni ideflawen. Alewḍa n Ɛmer Waɛli, alewḍa n Ɛmer Waɛli, ma cfan-d netta d temseggit, cḥal nurar zik-nni i lferḥ d lehna d talwit, mi neɛya neqqel i tili, Aɛwin-nneɣ d aɣrum d zzit. Asif asif, asif asif ɣer tsemmerḍast, leḥmi tazdayt iceɛbanen, afus yeṭṭef tasennart akken alamma d Tamda Lhacem, d lḥut, d lḥut teččur tqeṭṭaɛt, la ttmaktayen Sliman Ɛazem. Ad neqqel cwiya ɣer tsertit, d yiwen umeslay i fkiɣ i uselway n tegduda, i umesbaṭli iḥekmen s lbaṭel, am netta am terbaɛt-is. A Monsieur le Président iḥekmen les Algériens, nekk ad ak-d-iniɣ pardon, uqbel ad teẓreḍ ay yellan, tettekleḍ ɣef les escrocs, mi tɣileḍ ad k-xedmen ay yelhan. La plupart sont des voyous, ččan lḥeqq imeɣban. Nnuda, nnuda tin yessawlen merra ur ten-nufi ara. Wissen lebḥer i ten-iččan. Zik ttmenḍaren di lexla, aɣrum ur t-ṛwin ara, ddren tudert deg uqjan. Tura beddlen ṣṣenɛa, ttmeslayen-d ɣef tnemla, wissen lakul i yeɣran. Agad, agad yellan deg uparti, atni d akken i sen-yehwa, arraw-nsen di l'étranger, ɣɣaren mkul lluɣa, taggest-nsen tessuri di tneɣlaft ay testenya, nekkni ḥebsen-aɣ dagini, sɣarayen-aɣ lɛarabiya, qqaren-aɣ d lluɣa lwaṭaniya. Asefru aneggaru, d tiɣri i ilemẓiyen. Amek ttidiren yilemẓiyen ass-a di Lezzayer? D acu ttwalin ɣer zdat? Nxaq, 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 anda neqqim nettmenni. Ur nufi abrid i ucewweq, ur ɣ-ǧǧin ad nethenni, s yal lǧiha tessefseq, amzun d ddeɛwessu ay newwi, ur nuli s igenna nɛelleq, ur ɣ-jmiɛent leqwaɛi. D imeḥbas mebla imraren, necba leḍyur deg waryan, mufgen ad ǧǧen afriwen, ma qqimen lxiq urfan, akken nexdem mačči akken, aql-aɣ nettɛic gar yilfan. Ilfan-agi ur fhimen, ur ssinen ara ddunit, ɛeqden kulci d ayla-nsen, ula d ixef n tissegnit, ẓeddmen, sɛan imɣilen, sdaklen iɣallen-nsen i lefsed yakk d twaɣit. Rran-aɣ akk nebbehda, yiwen ur d-iwwi s lexbar. Necceḍ neɣli ɣer lqaɛa, wi ɛeddan deg-neɣ yerkeḍ, tamurt, wa d ccrab, wa d ccira, kul wa s wacu i yettwaɛmer, tamurt d ddheb n lfeṭṭa, ḍeggren-tt ar daxel n yeɣẓer. Rran-aɣ necba imẓaẓ, neṭṭeg ur nesɛi afriwen, ǧǧan-aɣ nettemyeɣẓaẓ. Rran-aɣ necba imẓaẓ, neṭṭeg ur nesɛi akukru. Ǧǧan-aɣ nettemyeɣẓaẓ, lǧerḥ yegguma ad yeḥlu. Taḥnunt limer, taqjunt limer ad tellaẓ, taḥnunt limer ad tebdu, taqjunt limer ad tellaẓ, taḥnunt limer ad tebdu. Tanemmirt-nwen.